Аԥхьа абаталион аиҳабы подполковник. Иахьа даҽазныкгьы иазгәасҭар сҭахуп, ари акомандирцәа реимадара аус иахәоит ҳәа изаҳԥхьаӡоит. Ижәдыруеит, Аԥсны аҵыхәа ахьынӡанаӡааӡо Егры, Ингәыри рыбжьара ас еиԥш иҟоу аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Абыржәы ҳаҟан ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал, уаагьы абригада ахаҭарнакцәа еизеит, имҩаԥыргоит ас еиԥш иҟоу адҵақәа рынагӡара. Абра игылоу абжаҩык иаҳа шәветеранцәоуп. Аԥсны иалсхьоу ауадаҩрақәа збахьоу шәоуп. Аҳәара ҟасҵоит, шәара ишәымоу аԥышәа, адырра ҿыц ишәывагылоу шәҩызцәа, ҳтәылауаа ирызнажәгарц азы. Амрагыларатәи афронт иаанарԥшыз афырхаҵара, агәымшәара иабзоураны, ҳауаажәларгьы ԥыҭҩык еиқәнархеит, иара аибашьра дуӡӡа аиааира азыҳәангьы акыр аџьабаа жәбеит. Убри азыҳәан ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иҟаҳҵахьоу азы гәаҭаны, ҳаԥхьаҟа иҟаҳҵо азы ԥхьагәаҭаны, даҽазныкгьы аҽазыҟаҵаратә усмҩаԥгатәқәа амҩаԥгараҿ шәхы хрылашәырхәыз ҭабуп даараӡа. Иманшәалахааит шәус, иманшәалахааит ҳус, ҳажәлар рус ԥшӡахааит. Ара атәылахьчара иаҵанакуа аподразделениақәа реимадара аусқәа мҩаԥысуеит, ижәдыруеит, ас еиԥш иҟоу аҽазыҟаҵарақәа уаанӡа иҟаӡамызт, хымш иҭагӡаны, ухәи ҵхи, шьыжьымҭани ҽни абри аус амҩаԥгара ҳаҿуп. Доусы иааирԥшыз ахдырразы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Џьабаа мызар, ауаа рыԥсы еиқәзырхо, ԥсҭазаарак зыхьчаз ҳәа асектор иаԥсоуп. Шәара шәус, шәпрофессионалтә хәы нынажәҵо, уи аҭынч аамҭа акәны Анцәа иҟаиҵааит, шәманшәалахааит, абзиара ду ҳәа шәасҳәоит.